Ymwrolodd yr artist yn asta, wrth y meic cyhoeddi. Hwn oedd ei ddatganiad blynyddol i'r siop gyfan. Dydd Gŵyl Dewi hapus! Roedd o wedi cofio ei Gymraeg, ysgol Gymraeg, ar gyfer yr un dydd o'r flwyddyn pan oedd yr heniaeth dros nos yn bwysig yn yr archfarchnad, ac yn cael dod allan o'i gwpwr personol o hefyd. Roedd o'n browd ohono ei hun am wneud.